Muy buenos días, estimados estudiantes. El día de hoy vamos a tratar del tema sobre los animales vertebrados. ¿Qué son los animales vertebrados? Son aquellos que tienen un esqueleto interno articulado que actúan como soporte del cuerpo y permiten su movimiento. Tenemos un ejemplo como el gato, el tucán, el loro, el caballo, una oveja y otros animales más. ¿Cómo se clasifican los animales vertebrados? ¿En qué se clasifican? Se clasifican en peces, anfibios, aves, mamíferos, reptiles. Dentro de los peces tenemos el pejerrey, el tiburón. Estos animalitos son los que viven en el agua. Los anfibios. Tenemos la rana, el renacuajo. Dentro de las aves tenemos el gorrión, el loro, la gallina. Y estos animalitos, la mayoría de las aves vuelan. Mamíferos. Dentro de los mamíferos tenemos el elefante, un gatito, tenemos un león, un tigre y ellos se alimentan, los animales mamíferos se alimentan de la leche materna. Reptiles, tenemos el anguila, la tortuga y son animalitos que reptan. Tenemos otros ejemplos de animales vertebrados, por ejemplo, la clasificación dentro de las aves. Tenemos, como ustedes lo pueden ver, un pajarito, una rana. Aquí tenemos un chimpancé, un monito con un bebé dándole de lactar. Tenemos un pez y tenemos en este caso una serpiente. Las características de los animales vertebrados. Vamos a hablar sobre las características de los mamíferos. Los mamíferos son animales vertebrados, son vivíparos, nacen del vientre de la madre. Cuando son pequeños maman. Aquí tenemos un dibujito de una vaca con su cría. Los anfibios son animales vertebrados, son ovíparos, tienen la piel desnuda y húmeda, todos tienen 4 patas. Dentro de las características de los peces viven y respiran dentro del agua, nacen de huevos, tienen el cuerpo cubierto de escamas, para nadar poseen aletas, tienen huesos, son animales vertebrados. Las aves son animales vertebrados, son ovíparos, que quiere decir que nacen de huevo, tienen pico, el cuerpo está cubierto de plumas, tienen 2 patas y 2 alas. Casi todas se desplazan volando, algunas nadan y andan. Ahí tenemos igual, por ejemplo, una gallina con unos huevos, por ende ellos son ovíparos. Vamos a también hablar sobre de los animales vertebrados, sobre la reproducción, cómo se reproducen los animales vertebrados. Los animales vertebrados dentro, en este caso, de los mamíferos, es cuando un óvulo y un espermatozoide se unen en el interior del cuerpo de la hembra. De esa forma se reproduce lo que son los mamíferos. En el gráfico podemos observar una manada de ovejas. Tenemos las aves. Estos animales se reproducen mediante huevos, es decir, la hembra pone huevos. Tenemos la reproducción de los peces. Tienen una fecundación externa, la hembra pone huevos y los machos fecundan. Anfibios. Se reproducen por medio de huevos y estos no tienen membrana. Reptiles, la reproducción es sexual y la fecundación es interna. Además, dentro de los animales vertebrados vamos a hablar sobre muy importante, que los animales vertebrados tienen un esqueleto interno. El eje de este esqueleto es la columna vertebral, formada por una serie de articulaciones llamadas vértebras. En general, los vertebrados tienen esqueleto formado por huesos, pero existen excepciones, por ejemplo,
Los tiburones tienen cartílagos, un tejido parecido a los huesos, pero mucho más blando. Los animales vertebrados, como anteriormente decíamos, se clasifican en mamíferos, aves, peces, anfibios y reptiles. Eso es todo lo que hemos tratado el día de hoy. Muchas gracias.